Dan apa yang menarik guys, saya faham perasaannya bahawa bila kita tiba dekat sesuatu tempat atau destinasi, kita kan biasa kepenatan. Bila kita baru tiba dekat suatu tempat tu, kita mau rehat, tidur kan. Tapi disebabkan orang-orang Indonesia yang peramah, yang membuatkan kita tidak rasa kekok, membuatkan kita punya lelah, penat tu pun tidak terlayan. Begitu kan guys? Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Bertemu kembali dalam channel saya, Nurtina Aliman. Baiklah, pada hari ini saya mau buat video reaction yang berjudul Pengalaman Kenduri di Indonesia, Culture Shock in Indonesia. Yang mana video ini saya ambil dari channel Diana Reaction. Jangan lupa kita sama-sama dukung channel Diana Reaction dengan cara menekan butang subscribe, like, komen dan share. Kalau anda baru dalam channel saya, jangan lupa tekan butang subscribe agar channel saya terus berkembang. Dan terima kasih kepada anda yang mendukung channel ini. Jadi guys, tanpa membuang masa lagi, jom sama-sama kita saksikan video ini yang mana video ini menceritakan tentang pengalaman kenduri di Indonesia. So, tanpa membuang masa lagi, jom kita mulakan dengan kiraan 1, 2, 3. Assalamualaikum semua, kembali lagi bersama saya Diana di Diana Reaction 90. Okey, hari ini saya nak berbagi pengalaman lagi, iaitu saat saya berada di Indonesia terutama. Kali ini saya nak berbagi pengalaman pendapat orang Indonesia saat orang Malaysia main ke Indonesia. Jadi buat korang yang penasaran, stay tune terus di video saya, okey? And no skip for my video. Jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe untuk dukung channel saya. Terima kasih. Okey, sama-sama. Okay guys, saya sudah subscribe guys. Iaitu saat saya berhenti makan di persimpangan. Waktu itu kalau tak salah saya, tempat saya berhenti tu nama dia Kota Pemangkat. Dia orang sebut Pemangkat sebab saya tengok tulisan dekat Kota pun Pemangkat. Jadi saya dengan kawan saya singgah makan dekat situ di Kota Pemangkat tu. Kami orang makan di kedai situ. Okey, di situ macam pandangan orang tu macam dia tahu kalau saya bukan orang Indonesia. Dia orang tu macam tertangkap, macam tahu kalau saya ni asli, macam tahu saya ni orang Malaysia yang datang ke Indonesia. Tak tahulah dia orang tahu dari mana. Kalau dari segi pakaian saya rasa tak jauh beza ya. Dari segi pakaian ataupun dari segi muka kita ni macam tak jauh beza. Jadi tak tahulah mungkin dia orang muka tahu guys. dari mana. Coba orang-orang Indonesia komen. Tahu kalau kita bukan asli orang sana, dia orang dah boleh tangkap. Okay, waktu tu saya makan nasi campur, kita ambil sendiri. Total semuanya dengan air semuanya saya makan 50,000. Okay, saya tak tahu waktu itu 50,000 tu macam mana. Cuma saya tahu saya ada pegang duit, ada 10,000, ada 50,000. Waktu tu saya pegang duit 50,000. Saya tengok ada tulisan bacaan dia lah 50,000. Oh ni, saya tinggal bayar macam tu je. Padahal waktu tu saya memang belum tahu sangat cara untuk hitung duit tu macam mana, apalagi kalau duit macam duit kita Malaysia dan Indonesia, saya memang belum faham cara penghitungan dia. Saya tahu ada tulis 50,000 saja, saya dah bagi macam tu je. Okey, sewaktu saya tengah makan dengan kawan saya, jelaslah kan saya cakap bahasa saya dan kawan saya cakap bahasa dia, tapi kami sama-sama faham. Okey, waktu tu macam ada yang tahu faham dengan bahasa kami. Dia orang cakap, ada satu kakak dia tanya, "Dek, kamu orang Malaysia kan?" kata dia. Saya cakap, "Ya." Jadi saya macam takut macam mana macam tu. Tapi alhamdulillah ternyata dia orang sana tu baik-baik semua. Dia orang boleh menerima kedatangan kita. Dia orang menyambut kedatangan kita dengan baik sekali. Padahal saya tak kenal mereka yang saya jumpa di tempat makan tu kan. Dan mereka pun tak kenal dengan saya, tapi mereka menyambut kita dengan sangat baik sekali. Jadi saya rasa macam best sangat. Sebab kedatangan saya macam dia orang terima dengan hati terbuka dan saya pun rasa macam sangat dihargai. Macam jadi, tidak sabar lah guys ke Indonesia. Best lah kalau macam tu, kedatangan kita diterima dengan baik macam tu. Jadi kita rasa bahagia sangat dan sangat
dihargailah macam tu. Macam tak katalah memang best sangat lah. Mereka sangat Best menghargai sangat. kita kerana kita adalah tetangga mereka, jadi mereka menghargai kita pun seperti mana kita menghargai mereka juga. Okey. Apabila saya dah sampai ke rumah kawan saya ni, dah sampai ke rumah dia, okey, saya ingat saya nak berehat dulu, saya nak tidur kerana saya sudah lelah sangat. Dari Malaysia je kita dah makan masa 7-8 jam. Lepas tu dari Pontianak lagi kita dah makan masa saya baru tahu jam 7 guys. pagi ke 7 malam lagi baru sampai. Tu memang malam saya sampai, tapi di sana jam 7 malam tak terlalu gelap macam kita di Malaysia ya. Jadi apabila saya dah sampai di sana, saya ingat saya nak tidur, tapi ternyata saya salah. Saya tak boleh terus tidur. Ternyata tetangga jiran-jiran dia ada semua dah dekat rumah kawan saya tu. Kenapa? Sebab nenek saya dah cakap kalau cucu dia nak balik, cucu dia bawa kawan dia dari Malaysia. Sebab tu diorang sana ramai sangat. Jadi saya rasa macam best betul lah, macam betul-betul dihargai sangat. Diorang menerima kita dengan baik. Rasa rugi sekali. pula kalau terus tidur kan guys. Kalau orang Malaysia datang ke Indonesia pertama kali di tempat yang kita belum pernah pergi, kita rasa macam artis pula. Kerana diorang macam benar-benar menunggu kita, menghargai kita macam tu. Jadi kita macam betul-betul best lah sangat. Jadi macam kita tengok diorang menerima kita dengan baik. Jadi kita macam lelah kita ni macam hilang macam tu je. Hilang. Jadi di situ kita berkenalan dulu apa semua, menyapa, ada orang tua, ada muda apa semua, budak-budak pun ada. Jadi diorang tu memang sangat lokal lah, diorang sangat okey lah, macam diorang dah kenal dekat dengan kita. Jadi diorang macam best juga, ada tetamu dari luar datang, kita pun rasa best juga sebab kita dah dapat pergi ke tempat mereka dan tengok tempat mereka tu macam mana apa. Memang kalau masalah penerimaan tu diorang memang menerima kita dengan hati yang sangat terbuka. Wah. Hal pertama yang saya lakukan saat apabila dah sampai di rumah kawan saya ni iaitu pergi ke rumah Pak RT, iaitu ketua kampung Pak RT. Saya. Kita pergi ke rumah Pak RT, minta Pak RT, izin ketua kampung, untuk tinggal sementara di sana. Biar nanti tak ada orang yang komplain atau apa. Tapi memang tak adalah, sebab orang sana tu baik-baik semua dan orang takkan komplain kita apa. Yang penting kita macam mana pun mesti juga minta izin sebab kita penghuni baru kan. Step by step kalau kita nak tinggal di Indonesia walaupun untuk sementara. Jadi kita minta izin kepada kepala RT, iaitu ketua kampung, iaitu kita nak minta izin kita nak tinggal sampai tanggal ini, sampai hari bulan ini macam tu. Jadi diorang apabila okey semua okey, siap lah, kita dah boleh tinggal dengan bebas. Ya, bagaimanapun kita orang asing, so kita mesti hormati tuan rumah diri, kan guys. berarti saya dah bebas nak ke mana-mana. Jadi keesokan harinya ada orang bikin acara kondangan. Kalau orang lokal saya sebut dia, kalau kita di Malaysia sebut dia kenduri. Jadi ada orang buat kondangan kenduri. Kalau bahagian bahasa Melayu sambas sana cakap. Jadi waktu itu kita pergi jugalah kondangan tu tadi. Jadi di situlah saya tengok cara orang sana membuat kenduri dia macam mana. Ternyata best juga diorang membuat kenduri dia tu, meriah sangat. Diorang waktu itu bikin macam 2 hari 2 malam. Ramai sangat orang dewasa, budak-budak apa semua. Yang saya suka tengok tu adalah setiap diorang yang datang tu diorang akan bawa sesuatu. Okay, waktu saya pergi ke kenduri tu, saya pakai baju kurung Malaysia. Saya pakai baju kurung Malaysia. Jadi dari situ pun diorang dah tahu kalau saya bukan warga lokal. Diorang dah tahu walaupun saya belum bercakap, belum apa-apa. Diorang dah tahu dari segi pakaian saya. Diorang dah tahu kalau saya warga negara Malaysia yang datang berkunjung ke Indonesia. Jadi diorang dah tahu dah kalau saya, dari segi pakaian saya lah diorang dah ketangkap, dah tahu dah. Jadi kata saya, iya, saya memang bukan warga negara Indonesia, tapi saya datang berkunjung, bermain ke sana, tengok-tengok sana macam mana apa semua. Tapi memang best. Pas saya nak makan di kenduri diorang tu, diorang ada bagi saya sudu dan garpu. Diorang kira mungkin kita tak pandai makan pakai tangan. Lepas tu saya cakap tak payah, sebab saya pandai makan pakai tangan dan dah biasa makan pakai tangan. Jadi diorang macam bagus. Diorang cakap macam tu. Jadi diorang memang semuanya sangat memberi kita ruang untuk biasakan diri di sana. Dan diorang pun memang dah ramah-ramah. Dan saya suka kalau warga negara Indonesia ni diorang sangat murah dengan senyuman diorang. Walaupun diorang tak kenal dengan kita,
walaupun kita sekadar menyapa apa macam tu, orang memberi kita dengan senyuman. Jadi macam kita ni, walaupun kita tak kenal orang ni, kita macam cuma baru nak tengok dia orang, baru nak kenal pertama apa pun, dia orang dah senyum dulu dengan kita, jadi kita pun membalas senyuman dia orang tu juga. Jadi kata saya, dia orang ni memang sangat royal lah, dia orang ni memang sangat fikiran terbuka. Jadi dia orang sangat menjaga keakraban kita. Itu yang membuat kita rasa macam kita tak berada di luar negeri. Kita tak merasa kalau kita berada di tempat orang. Kita tak merasa kalau kita berada di negeri orang lain. Kerana sifat dia orang macam tu, kita merasa kita berada di tempat kita sendiri. Kita rasa macam berada di macam Malaysia, keluarga lah guys, maksudnya. Kita rasa macam kita tak ada di mana-mana. Kita rasa macam kita tetap di tempat kita, dengan dia orang menerima kita apa adanya. Jadi itu yang membuat kita rasa macam best sangat kalau berada di sana. Okay, pas selesai dah kita makan di kenduri tu, di setiap dia orang perkahwinan, dia orang biasa nikahan lah, dia orang cakap ni kan, pasti selalu ada band. Apa itu band? Iaitu itu adalah macam artis-artis yang dia orang panggil, yang dia orang undang datang. Macam waktu itu saya kebetulan nasib saya baik sangat. Pas selesai makan, dia orang panggil artis dia orang yang dari Indonesia, iaitu Wali Band. Itu adalah salah satu artis kesukaan saya kerana lagu-lagu dia kebanyakan mengenai Islami. Jadi saya suka. Jadi saya sangat best sangat. Baru itu adalah pertama kali saya melihat artis Indonesia live terus di depan saya tanpa saya perlu membayar satu sen pun. Saya hanya nonton dengan free sahaja. Itu yang best sangat kalau berada di Indonesia. Kalau ada kenduri di sana ya, kita boleh tengok live terus artis, salah satu artisnya lah. Tapi itu kebetulan sangat memang artis kesukaan saya pas datang waktu tu Wali. Jadi tahu Wali Band. Saya rasa macam di sana kalau macam nikahan tu memang sangat meriah sekali. Dengan artisnya apa semua, memang best sangat lah. Macam korang rasa betul-betul terhibur. Dan sana yang best tu kalau ada artis nyanyi apa semua macam tu, budak-budak yang umur macam 7 tahun, 8 tahun, dia orang pun ikut menari semua. Dia orang macam memang lepas semua, macam dia orang rasa macam bahagia sporting sangat lah maksudnya semua orang-orang Indonesia kan guys. Kita tengok pun macam nyaman lah, dia orang macam fikiran dia orang tenang, best sangat lah. Tak ada macam grogi, tak ada macam kaku apa macam tu. Jadi memang saya rasa memang kalau acara kenduri di sana memang betul-betul sangat meriah sekali. Pengalaman saya yang berada di sana dan penerimaan orang-orang di sana terhadap diri saya saat dah berada di sana ya. Okay guys, itu adalah pengalaman saya saat kenduri di Indonesia. Okay guys, itulah dia tadi video dari channel Diana Reaction 90, iaitu video yang berjudul Pengalaman Kenduri di Indonesia, Culture Shock in Indonesia. Jangan lupa guys, kita sama-sama dukung channel Diana Reaction 90 dengan cara menekan butang subscribe, like, komen dan share. Saya sebenarnya terhibur dengan perkongsian Kak Diana tu, sebab perkongsiannya tu betul-betul memukau saya punya hati. Sebab saya pun baru tahu kenduri maksudnya kondangan. Ya betul guys. Dan apa yang menarik guys, perkongsian dari Kak Diana tu, saya faham perasaannya bahawa bila kita tiba dekat sesuatu tempat atau destinasi, kita kan biasa kepenatan. Bila kita baru tiba dekat suatu tempat tu, kita mau rehat, tidur kan. Tapi disebabkan orang-orang Indonesia yang peramah, yang membuatkan kita tidak rasa kekok, membuatkan kita punya lelah, penat tu pun tidak terlayan. Begitu kan guys. Jadi saya pun kalau di tempat Kak Diana dalam keadaan yang sedemikian, memang saya pun mau menghargai detik-detik yang membahagiakan, yang membuatkan kita rasa terharu dengan layanan diorang. Sebab guys, bagi saya, bila kita datang ke sesuatu tempat, sama ada kita masuk ke sesuatu perkampungan atau bertandang ke rumah seseorang atau keluarga, memang kita akan terfikir macam-macam, banyak benda. Macam mana kita mau membawa diri, kita punya tingkah laku kita apa semua kan. Kita rasa risau, semua benda kita akan fikir. Tapi melalui pengalaman dari Kak Diana tu guys, dia begitu
maksudnya segala batasan tuh hilang dengan sekelip mata dengan cara layanan yang diberikan oleh orang-orang Indonesia. So saya pun rasa wah macam tidak sabar lah guys datang ke Indonesia, sebab dia punya orang-orang melalui pengalaman Kak Diana yang memang beramah, membuat kita tidak rasa kekok. Kita pun macam rasa suka. Saya pun kalau dibagi peluang, mungkin itu akan menjadi destinasi percutian tiap-tiap tahun, mana tahu. Apapun, saya mewakili orang Malaysia ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada orang Indonesia, sebab anda semua pemurah, baik hati dan memberikan layanan yang baik. Terima kasih. Saya doakan anda semua dimurahkan rezeki dan dikurniakan kesehatan serta umur yang panjang, insya-Allah, amin. Saya berharap guys, insya-Allah mudah-mudahan suatu hari nanti saya juga akan dapat datang ke Indonesia dan turut sama dapat berkongsi pengalaman semasa datang ke Indonesia, insya-Allah. Doakan saya guys. Baiklah guys, sebelum saya mengundurkan diri, saya ingin memohon maaf jika saya ada tersilap kata ataupun menyinggung perasaan kalian semua. Okay guys, bye bye. Assalamualaikum.